mwachidule Malawi ikanakhala ndi security, magazi achilima sakanabedwa ku Chikangawa. Bien anagona ntchire 27 hours. Black box inabedwa. Zonsezi ndi umboni onena kuti dziko muno mulibe security. Pa 26 December ndimene nkhani kama Jeketi, Nkhumba, Jezebelo, Axi Mwanga akukoza plani yofuna kupha mabishopu. Anali ndi meeting ku area 30 yofuna kuthana ndi Archbishop Thomas Susa. 2 days later, anyamata onyamula zikwanje ndi mahamala anapita ku Limbi Cathedral. Anthu amenewa anali 20. Anapasidwa ma 70,000 ndi chimwendo banda. Amene amatsogolera tikumudziwa Mr. Muhango ojiya maminibasi ku Limbi Depot. Iyeyu amacheza kwambiri ndi Nkhumba Moses Kunkuyu kama Jekete, komanso ndi chairman wa Malawi Congress Party. Inu mukudziwa kuti Archbishop Susa amakonda kupezeka ku Limbi Cathedral. Plani yawo amafuna kuti amukhabe ndi chikwanje. Mwamwayi pa tsiku limeneli kunalibe anakumana ndi alonda. Ndikunena pano mmodzi wa magadi wavulala modetsa nkhawa. Chodabwitsa china, apolisi sanagwira anthu amenewa kumatuza kuti analakuba. Adziwa bwanji poti sanawagwire? Tikukumbukira ku Lilongwe anyamata zikwanje sanagwidwe, koma apolisi anatuza kuti anachita ma business. Ku Chikangawa black box inasowa, koma ripoti imatuza kuti Chifunga ndi pilot anakwesa ndege. Leronso zigawenga 20 zinapita ku Limbi Cathedral. Apolisi sanazigwire, koma kutuza kuti analakuba. Akuluakulu, history is the best teacher.